Pada 26 Agustus 1883, bumi mengguncang. Gunung Krakatau meletus dengan kekuatan yang belum pernah tercatat sebelumnya. Langit berubah hitam, laut mendidih, dan suara ledakannya terdengar hingga ribuan kilometer jauhnya. Tsunami besar menyapu pulau-pulau di sekitarnya, menewaskan puluhan ribu jiwa. Abu vulkanik menyelimuti atmosfer, membuat matahari tampak merah di Eropa, dan suhu dunia turun selama bertahun-tahun. Letusan ini bukan hanya bencana lokal, tapi peristiwa global. Krakatau mengingatkan kita, alam bisa diam, tapi ketika berbicara, suaranya bisa mengguncang seluruh dunia.